Wah, tagak siko kawan ah. Lah batahun-tahun lah dia lah tahu lah. Takah iko, takah iko juo nasib awak. Eh, ka dipangaan lai kawan. Ah, lai karajo ndak ado. Kok kapandaian ndak ado ciek lah, eh. A nan ka dikarajoan lai. Makan ndak dapek, alun makan dari pagi. Alun makan lai. Alun, kau nak makan? Alun lai, kawan. Apo? Apo? Kawan dek lai pandai bagitar kan? Ha, kito bae je mangamen gini untuak cari makan. Oh iyo lah, kito bae puta-puta nah. Ari lah malam ko banyak urang nongkrong-nongkrong. Pai makan kito, cari makan. Untuak nak tonton ado rajaki kito. Iyo. Lah. Pai makan kito kan. Pikir-pikir dapek makan, makan baduo je kuat lah. Iyo, awak lapa lo. Untuak dapek rajaki tu. Di rantau urang tu makan, kalau di amak mah, amak ka sawah di kampuang lai. Iyo. Awak mano lalu makan dari pangan. Oh, di rantau urang, baru-baru makan tahu. Urang rami-rami lo siko kalau malam-malam tu dak? Ah, memang amen ketek kan. Oh iyo, ado urang rami. Rami, rami urang, memang rami. Tu rami ah. Tu ka sinan lah, sinan, Cak. Situ ah. Oh, urang rami situ ah, sinan nak komen. Oh iyo lah. Dompet pitih. Makan duo itu, betul. Sabungkuih baduo jadi. Iyolah. Oh, dia lagi ngumpul nih sama teman-teman. Si Bang, Bang, misi Bang, ya. Boleh ya, Bang, ya? Ya udah, ngomong aja. Mau apa? Oh, iya. Kita bahagia. Melihat kau bahagia. Ya udah, kasih, Bang, kasih, Bang. Udah, kasih. Kita bahagia. Satu aja, Bang, satu, Bang. Apa? Satu, satu, sekali, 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 sekali. Ini, Bang, ya. Gesek, gesek, eh. Sekali. Saya lagi sibuk. Iya, nih, lagi ini ada orang ini. Bang, boleh, Bang, ya. Ini lagi, Bang, ya. Ya, lagi, Bang. Boleh, Bang, boleh, Bang. Lagi nelpon nih. Iya, udah, makasih banyak ya, Bang, ya. Makasih, Bang, ya. Hah? 2.000, paso kasa, 2.000 aja lagi. Kan 2.000 lah. Dapek makan duo tu. Lepas ya. 2.000 lah dapek. Wah, tu ado urang ya. Ah, ban, di sinan ngamen. Dapek pitih bali nasi. Makan kito lai. Si Bang, minta waktu sebentar ya, Bang, ya. Kita ngamen bentar. Boleh, Bang, ya. Iya, Bang. Buat nyari susuk nasi aja, Bang, ya. Makan kita. Melihat kau bahagia dengannya, kita bahagia. Melihat kau bahagia. Harusnya aku yang di sana dampingimu dan bukan dia. Harusnya aku yang kau cinta dan bukan dia. Harusnya kau tahu bahwa cintaku lebih darinya. Urang Padang ko? Urang Padang lah. Urang awak mo. Dari ma tadi mangamen ko? Dari pas di ujuang tu dah, main di titi dah tu. Alah, bara lamo di rantau. Awak kiro, eh. Dak ado. Dah. Titi dah. Baru makan lah, alun dari pagi. Alun makan lai. Eh, duduaklah gayo di tu tu. Eh, lai urang awak jo kiro, eh. Kecek awak urang-urang situ. Eh, iyo. Aduh. Oh. Ah, elok, elok. Elok. Awak kawan apa makan? Apa tanyo, Bang Cek? Ado, Bang. Alah, bara lamo siko? Alah, Un. 4 tahun lah, Bang. Tapi dulu awak pernah karajo, Bang. Ah, di ma tu? Karajo di Jakarta. Jakarta Pusat. Ndak main saya doh. Ndak gaji, Bang. Gaji? Ndak gaji. Abang ngamen tu lai banyak dengan dapek tu. Kadang-kadang lai dapek nasi tu, pergi cari ibu kan. Ah, cari ibu tu. Padiah lai di Jakarta, kejam bana, dah lah. Cocok bana siko ko, lai batamu jo urang awak yo kan. Yo bana, yo dah, syukur lah. Lai ado karajo. Ah, kalau untuak karajo, kalau jo kan, yo ndak bisa doh. Yo ndak ado doh. Tapi nyo ado mamak awak di siko, nan ka dapek batanyo jo awak. Ah, ba ka dipanggia mamak ko. Ndak ba doh, diimbau yo lah. Ko mamak dah? Ndak, ado surang lai. Oh, adiaknyo mah. Oh, adiaknyo. Iyo. Ado dah mamak. Ba, biar awak imbau je mamak. Ndak ba doh. Mak, ka siko lah santa, Mak. Ko ado urang awak kiro e, Mak. Ah, tu kanakan. Ko tibo urang awak di siko ko, baduo mangamen ah. Oh, iyolah. Ah, tunggu sabanta, kanakan. Ah, ko namo Mak itu. Ah, basalam lah dulu jo Mamak. Ah, ka tampek batanyo, ka tampek bapulang, di siko ko, ayo jo Mamak ko bapulang batanyo. Iyolah. Ah, iyo. Geser lah, Mak. Jadi batanyo Mamak saketek ko, baa caro saketek ko? Iko, Mak, tadi awak sadang duduak-duduak siko ko. Ah, tibo nyo mangamen. Awak sadang mota mangecek jo si Robert. Kironyo pas awak mangecek baso Padang, kecek urang Padang dah, inyo kan. Ado kecek iyo dek Mak kan. Ah, awak suruah duduak siko. Ah, jadinyo nan ndak mananyo karajo siko, Mak. Ah, ini cuma batanyo. Jadi, Bang, mangamen ko indak ko dek? Indak, indak, indak. Cuma kan kalau dapek bisa lah. Kalau mangamen ko, itu ko mah itu manyambung iduik. Biaso ajo. Tapi kan cari makan, Mak. Ah, iyo, tapi nan kalau ado awak urang Minang ko, kan, jan sampai ka ado kaba barito ka kampuang. Baso awak lah susah, iko sagalo macam, mamaduan sagalo macam. Kan, yo, kan Padang harus dipertahankan jo di antaro urang ko. Tapi kalau lah 3 hari alun makan, yo. Nah, itu kalau masalah makan tu, Mak. Rumah tu urang awak kan banyak di siko. Nah, kita minta tolong, Pak, ka Ima Dadap. Nah, jadi batanyo, Mak. Anak kamanakan dari ma kampuang kamanakan tu? Kawan awak dari Piaman lah. Ah, nah, itu. Awak di pasisia, cuman lah sakontrakan dulu samo karajo. Ah, iyo, aku, biapun di kamanakan ko di siko, awak ndak paduli kalau awak nan sadang, nan di pucuak sadang di ateh, iyo, Mak. Atau roda sadang di ateh ko, ah. Ndak paduli urang Jawa, ndak urang Sunda, atau urang apo, kabatulan lai urang awak. Iyo, Mak. Nah, kalau lai bisa dibantu di awak, ah, dibantu, bantu ko banyak caronyo, ado jo aka, ado jo budi, ado jo baso, ado jo budi, ndak jo pitih sajo mambantu jo. Oh, iyolah. Itu, Mak. Ado jo ka mananyo karajo, Mak. Lai ado, lai ado karajo untuak kami. Kalau bakarajo, salah kami karajo. Kalau lai mode ko, yo mamak, ko tampek istilahnyo panampuang urang Padang ko, tapi yo dengan saraik gunakan. Iyo, Mak. Iyo, Mak. Nah, istilahnya, kalau gadang pitih 10 di kamanakan atau pitih 100, yo ndak pitih pitih tantu bagasi rumah. Ah, kalau baambiak pitih mamak 10 ribu, tapi yo mak mintak maikia 100 ribu. Itu contohnyo, kamanakan. Iyo, Mak. Ajan capek tangan, tangan buang tu. Iyo. Capek tangan, tangan kari, kamanakan. Tapi kalau di siko, kamanakan, untuk bisa mangembangkan bakat kamanakan ko, atau ka bakarajo, atau ka jadi alah nan ka mungkin di rantau urang ko. Kami, iyolah karajo, Mak. Kok balagu suaro ndak rancak, alai. Tapi iko ko mamak ndak lo semode-mode iko bana dulu, samo lo yo kalian. Yo. Di mamak, mangopi lah tadi. Alun lah dah. Acik baduo je lah. Mangopi lah dah, ko rokok, eh. Rokok, Len. Rokok lo. Kawan, kawan, my friend. Ni mani. Oh. Friend. Ah, tapi, iya, ko sabagai nasihat, Mak, nasihat, ndak, ah. Kalau namonyo awak di rantau urang ko, awak punyo gagasan, punyo cito-cito. Ah, itu yang penting itu. Ajan awak sini adiak marantau, bakama pi marantau ka Jawa, awak pi jalan-jalan, ko pi jalan-jalan. Kalau abih lah jalan-jalan, ko pulang kampuang lah leh. Nah, tapi untuk bausaho, ado gagasan, ado cito-cito. Ah, itu. Lai danga tu. Ah, tu mamak nan bapasan. Ah, di siko ko kalau ado manga-manga, ado masalah tu, ah, ka mamak awak tu. Ah, jadi bisuak bisa kami karajo, Mak? Kalau bakarajo di siko buliah sajo, tapi yo sekedar lapeh makan baru. Ah, itu nah nan paralu bana kami kini. No, God! Makan. Ah, tapi nasihat mamak kok nan namo kali mudo-mudo, muda-muda mudi namonyo ko. Kok pai, ayo mangecek. Jadi, Mak. Ah, iyo. Kok ado-ado galian, kok sagalo macam-macam. Gara-gara galian, pokok mamak pusiang lah, kok galian. Jadi, Mak. Dalam penjaro, dalam rumah sakit. Jadi, Mak. Ah. Tambah pusiang kapalo mamak tu ko. Ah. Alah diagiah kesempatan jo mamak tu. Ah, tapi kalau untuk sementaro, kalau lai bisa menolong-nolong mamak, kalau untuk makan tigo kali sahari, deh. Ah, jadi bilo itu buliah karajo, Mak? Iyo, silahnyo kalau mau kini, kok bisuak lah. Ah, bisuak. Bisuak lah, bisuak. Jam bara kiro itu pai, Mak? Iyo, silahnyo kami, Mak, jiko namonyo 24 jam namonyo, tapi kalau dapek anak sini, rancak nak buka. Kalau buka usaho ko, usaho kapan? Oh, jadi, Mak, jadi. Ah, itu lo, Mak, pamit lah kami di rumah. Pulang kami kontrakan lah malam lo. Ah, di ma tingga, Mak? Tingga lai tak jauh lo, siko lo, Mak. Ah, di gerbang di muko tu lah, Mak. Ah, iyo lah. Yo, hati-hati gunakan, ah. Yo, Mak. Makasih banyak, Mak. Yo. Makasih, Mak. Yo lah. Yo. Dah. Yo. Ingek pasan mamak. Jadi. Dah. Hati-hati jalan yo. Yo, yo, Mak. Makasih banyak, Mak. Ongkos yo, ongkos. Hah? Ndak pajalanan nyo lai dah. Oke, Mak. Yo, yo. Yo, makan tigo kali sahari. Kok Surya lo sotang? Woi, goro. Kopi manih, friend. Raso manih. Ini awak makan roti dulu. 2.000. 2.000, pulang, pulang tu lai. Ah, yo, malam.